Na mu amuhela baituti ba ba lateha mwa puo ya luna ya Silozi, ili mwa kosi ya Diploma in Pre-Primary, Junior Primary Education. Ye kona kuli ye bizwa kuli ki Mother Tongue Literacy and Development 3. Mi code ya yona kosi ye kikuli ki DPP/DJP MT3 Silozi. Kona kuli ha mu ñola, mu si ke mwa cincanisa, mu ziba kuli mu inzi mwa kosi ye, fokuñwi haisi ni to cincanga. Ha mu ñola, mu tokomele kuli mu inzi mwa kosi ya MT3 Silozi. Mu si ke mwa cincanisa. Kona kuli libizo la teñi kona ona leo. Imi ni ka fa kuli libizo la ka ki na bo Mufumahali Mwiya kapa bo Anna Mwiya. Imi nombolo ya ka ki 0812021395. Eeni, kona kuli haiba kuli mu na ni butata kaufela bo mu fumana mwa puo ya luna ye ya Silozi, ili mwa pre-primary, or diploma in pre-primary, mu tokomele hahulu kuli mu no buza. Ba bañwi ba ñolanga fela musebezi, niheba ku buza ba buzi. Nombolo ya ka inge ba na ni yona, mu buze kona lu li teñi. Lu bata ni luna kuli lu nge Silozi sa luna, si lumi na mu inzi mwa DP ni DJP 3. Se mu feleleza fa, mu si ke mwa ina. Mu tokomele luli. Eeni, kona kuli mu fumane kosi ye. Imi ha mu ka fumana kosi ye, i ka mi tusa kwapili. Kwa mu boni fa, ni luna ne lu ziyezize ze kaufela zona. Fa mwa bona ko se lu inzi. So ni luna se lu mi luta hape cwale. Cwale mu tokomele luli. Imi muhato wa pili lu ka kala ka za bukanyana ye bizwa mwa Sikuwa kuli ki syllabus. Imi sina ni bulezi kuli code ya yona ki DPP. Mu tokomele luli. Imi ki stroke DJP, MT3 Silozi. Kona kuli ba bañwi ba lyanganisanga. Neba libizo ku buza kuli kosi ya hao ki ifi, ha zibi. Imi ku buza kuli code ya teñi ki ifi, ha zibi. Imi mwa muhato wa bubeli luli, milivo ya kosi, milivo, kona kuli mwa Sikuwa lu bulela kuli ki ma objectives. Kosi ya luna kikuli mu kone ku ziba ni ku utwisisa mushobo wa habo mina, ili ka ku bala, ku ñola, ku teeleza, mane ni ku bulela cwalo. Nsi ni ku bulela, kono ku bulela cwalo. Cwale mu tokomele hahulu. Imi sina ha ni bulezi fale, puo ya luna i yemi fa lika ze ne: ku bala, ku ñola, ku teeleza, ku bulela. Imi banana ba swanela ku ziba ku teeleza, ku ba luta kuli ba teeleze. Sorry. Ku ba luta kuli ba teeleze. Hape mu swanela ku ziba kuli banana mwa ba luta kuli ba zibe ku bulela. Imi mu swanela ku ziba kuli banana mwa ba luta kuli ba zibe ku bala. Imi sa mafelelezo banana ba swanela ku ziba ku ñola. Ha ku na mwanana ya ka fela kapa ki puo mañi kapa ki puo mañi. Kona ze ba swanela ku luta zeo. Ibe mwa Sikuwa kapa mwa Silozi kapa ki Tjiherero, Tjindonga kapa ki sikamañi, kaufela bona, kona fo ba yemi fa likalulo zeo. Mwa Sikuwa lwa zi biza kuli ki language skills, ki ma skills. Cwale mu swanela ku ziba cwalo. Mi mwa muhato wa bulalu, lu ka kandeka hanyinyani ka za musebezi. Se ni tezi fa kuli ni to mi bulelela za musebezi. Lu ziba kuli mu sweli ku ñola musebezi. Ba bañwi mane ba kalile kale, ba bañwi mane ne ba sweli ku ni buza-buza. Ba kalile kale za ku ñola musebezi. Mu si ke mwa hakanyeha haiba mu bona kuli ku na ze mu sa utwisisi hande. Mu swanela ku ni bulelela kuli, mu swanela ku ni bulelela kapa ku ni buza kuli ni kone ku mi kandekela hande kapa ni swanela ku mi bulelela hande mu li ka puzo mo i inezi, mi mo mu swanela ku alabela ki cwañi. Kakuli ba bañwi ba alabanga fela lika ze si zona, ni ho talima fa fo ba ñozi, ha ku na niheba kalabo ye li teñi. Cwale na komokwanga hahulu kuli kiñi ha ne ba si ka buza. Kona kuli musebezi wa luna kaufela ona u ya fa 100. Kona kuli ha mu siyala fela, kona kuli ha mu fumana 49, kona kuli kwanda ku kutela musebezi o taha, silimo se si taha. Imi mu sa pasa, ku pasa kikuli mu swanela ku fumana 50. Imi mu swanela ku tokomela hande-nde-nde-nde luli kuli mu fumane 50 yeo, kuli mu kone ku zwelapili. Imi ni beile muhato wa luna wa bune, ha u tahe kwa ku ñola tatubo. Ha ki kuli kaufela zona ze ki za tatubo fela, kono niheba mwa musebezi. Musebezi u na ni nako ye tuna hahulu ku kala ona fa ni sweli ku mi bulelela, he si ka li 15 Sope 2021. Kona kuli mu swanela ku bona kuli mu ñole luli mo mu bonela, mu ñole luli. Imi ku zwa fateñi tatubo kapa musebezi, ki linepo za teñi ki 100, ni bulezi kale. Ku pasa ki ha mu ka fumana 50. Haiba ha mu fumani 50, kona kuli mu siyezi. Ni bulezi kale, imi haisi ku kutela hape. Kona kuli ku taata maswe kuli mu kutele hape. Ha mu kutela mwendi mu kutele tatubo ne tu musebezi. Imi muhato wa butanu, mulao wa butokwa ku mutatubiwa. Zeo kaufela mu swanela ku zi tokomela. Haiba kuli mu ñozi kuli puzo 1, mu swanela ku tula mubamba, kona ze ni swanela ku bulela fa. Mwa ñola puzo 1.1, 1.2. Kona kuli mu to tula mibamba ye mibeli, mu to ñola puzo 2. Kuli ku bonahale hande 2.2 ni 2.3, or 2.1, 2.2. Ku bonise bukwala. Ku bonise bukwala. Mu si ke mwa kopanya fela lika fa likepe li liñwi. Mu li kauhanye hande, nde, nde, nde. Ku zwa fateni, muhato wa busilela, za butokwa zeo mu ka mamela kapa ku utwisisa. Lika zeo ze zinzi fa muhato wa busilela, ki zona ze mu ka fumana mwa musebezi wa mina. Neba lu bulela musebezi kapa mwa tatubo ya mina, kona kuli tatubo i zwa fa musebezi. Mu tokomele luli, mu tokomele luli. Taluso ya manzwi a ku bala, kapa taluso ya linzwi le ku bala. Ku bala ku talusa sikamañi? Ki fale banana ha mu ba fa tukadi fo ku ñozwi manzwi. Kona kuli mwa ñola manzwi ca, ina, yema. Kona kuli banana ba swana ku ba luta tunzwi twale to tunyinyani. Fa kakadi mwa ka supeza banana kuli, mwa bona kakadi ka. Fa kadi ka ni ñozi fateni linzwi ca. Mwa ba balisa halalu, ca, ca, ca. Mi banana kele ba ziba. Mi mwa ka fetula hape kuli banana ba bulele halalu. Banana ba ka bulela kuli ca, ca, ca. Ku zwa fateni ku na ni mwa nga kacadi ka kañwi ka namba 2. Kona kuli mwa ba supeza. Ki linzwi mañi le? Ki ina. Hape mwa ba balisa linzwi le halalu. Ina, ina, ina. Hape mwa siya mwa nga le liñwi. Kona kuli ha se mu felize fale, mwa tu kopanya tukadi to hape mwa nga ka kañwi ka namba 2 mwa ba supeza. Ki linzwi mañi le? Ba bañwi ba ka bulela kuli, ki ina, ki ina. Le liñwi ki linzwi mañi? Ki yema, ki yema. Mwa bona? Banana ba swana ku ziba ku bala. Kona kuli se siñwi ki kuli zibo ya maswana taluso. Maswana taluso ki manzwi a swana kwa litaluso, kono a cincana kwa muñolelo. A swana ka litaluso. Ha ni ka li mushimani. Kona kuli haiba ni bati ku biza linzwi le mushimani, mushimani, ni ka bulela kuli mutangana. Kona kuli mutangana i sa talusa sika si li siñwi, ki mutu, ki mushimani. I sa talusa mutangana ki mushimani. Kona kuli i sa talusa sika si li siñwi. Kona kuli ki manzwi a shutana kwa muñolelo, kono a swana kwa litaluso. Sina ha ni ka bulela kuli maswana taku. Maswana taku ki libala, a lu ka libala. Kona kuli mu ka fumana kuli linzwi le libala, lu ka li, ki maswana taku a swana kwa muñolelo, kono a cincana kwa litaluso. Mwa bona, ku na ni libala mo ku fulela likomu, ku na ni libala la mwa mutu fale ha libala. Mwa bona, lika zeo kaufela mu swana ku ziba puo ya mina, mu zibe puo ya mina. Ku zwa fateni likezo za ku susueza baituti kuli ba kone ku bala. Mu susueze baituti ba mina kuli ba kone ku bala. Mu ziba kuli banana ba toile hahulu mazazi a, Silozi ha ba si lati, kuti si taata hahulu. Kona kuli mina bo ticele ki mina mu swana ku ba susueza, ku susueza ki ku ba eleza kuli mu zwelepili, mu bale, mu bale. Kona kuli banana ba ka ba ni tato ya ku bala. Ku zwa fateni, butokwa bwa mukoloko wa litaluso za manzwi. Lu na ni manzwi a ñozwi. Mu swanela ku bona kuli lu na ni manzwi a ñozwi ni litaluso za teni. Ha lu ka li mata, i talusa kuli mutu u sweli ku mata. Tahulela, i talusa kuli mutu u sweli ku lima, ku zwisa bucwañi mwa nto. Ku na ni manzwi ale mwa buka ya mina, a li taluso ya manzwi. Imi mwa Sikuwa lu biza kuli ki ma vocabulary. Banana ba swanela ku ziba manzwi, litaluso za manzwi ale. Mwa kalulo ni kalulo, mwa kezahalo ni kezahalo, mwa kalulo ni kalulo lwa beanga manzwi ao, kuli mu swanela ku ziba, niheba mina, mu zibe manzwi ale. Kuli ha mu ka yo luta banana, mu ka yo ba luta sikamañi, haiba manzwi ao ha mu a zibi? Kona kuli mukoloko wa litaluso za manzwi ki wa butokwa hahulu kwa banana ba banyinyani. Kakuli ba swana ku ziba manzwi ale. Ona cwale mo ne ni mu bulelezi kuli lu beya fa tuchati. Cha, ina. Kona kuli ki mukoloko wa manzwi e ni beile. Banana ba swana ku a ziba. Butokwa bwa ku bulelisana hamoho, puisano. Puisano ki ya butokwa hahulu. Mwa Sikuwa lu i biza kuli ki dialogue, puisano. Kona kuli banana ba swana ku bulelisana. Banana ba bulelisana hamoho. Kona kuli ba swana ku bulelisana hamoho. Ka mutala lu ka li, Kahundu i ka ba yena ticele, Simata i ka ba yena mwanaa sikolo ya lofa hahulu. Kona kuli ba to bulelisana, "Simata, kanti maabani no inzi kai?" Ki bo muluti bo ba buza Simata ya sa tahingi kwa sikolo. Simata u ka bulela kuli, "Bo muluti, ne ni kula kona ne ni si ka taha." "Hape kiñi o ne u si ka fa liñusa kuli wa kula? Kapa bo mao kiñi ba si ka lemusa sikolo?" "Bo me mane ha ba yo, bo me ba sa li ku ya kwa bukuwa. Ni bona ha ba ikutwi hande." "Oh, kanti mane kona se si tile cwalo." Kona kuli bo muluti, bana ba sikolo bale mwa ba fa kuli ba bulelisane. Kona kuli ba sweli ku bulelisana. Ki puisano. Puisano ki ya batu ba babeli. Ha lu ka li ki ngambolo, inge kwa hae ko lu na ni kuta ya sicaba, ku na ni fo ba bulelanga, ki ngambolo ba bulela. Ni inge ba bulela zeo ze ama batu, butata bo ba fumana mwa manyalo ba bañwi, butata bo ba fumana mwa mutu yo muñwi mwendi na ba kolotile silimo se si felile, cwale ha ba lifi, kona kuli ba zi isa kwa kuta ya sicaba, kuta ya sicaba ye kona kuli i to fa kelezo fateni, ni ba bale ba ne ba kolotile kuli, "Haiba ku na ni se mu ni kolotile, mu yo ba fa." Ni kapa ki ze za manyalo ze zi kataza hahulu, kona kuli ba ka ba bulelela kuli, "Haiba ku na mo ne ba ezelize bo muuna mina, muna mu ba talimele mu bone mwendi ba ka cinca." Mwa bona, lika zeo kaufela zona, kona kuli ki ngambolo yale. Kono na sepa kuli bana ba sikolo ba luna ba Silozi, ni kwa ku teeleza kwa radio ha ba teelezi kwa puo ya luna Silozi. Ze ba inzi fela kwa mafoni, ma WhatsApp ao, ma Facebook, lika mañi. Kona ze se bulaya bana ba sikolo, ku bulaya lipuo za luna ze. Fale kale ne lu ina ni ku teeleza luli. Kona kuli ye ñwi kikuli mulelo wa muñoli yo, Piget. Ku na ni bañoli ba ba inzi mwa buka ya mina, ya luna mo, ya Zwelopili. Kona kuli bañoli bao ba ba inzi mwa libuka za mina, kona ba ba lu eleza, ba eleza mina kuli mu eze cwana. Ku na ni mihato ye mu swana ku latelela ha mu bata ku luta banana ku bala. Banana ba si ka bala kale, mu swana ku bona kuli bo muluti mwa itukiseza. Mu na ni tukadi, mu na ni tunombolo to tu ñozwi fa makadi, mu na ni machati, mu na ni nako ye lu sebelisa, fokuñwi ba bañwi ba sebelisa tu laptop, ba sebelisa lika mañi kaufela zale ze mu bona kuli ma computer, ze si bona kuli banana ba ituta luli. Kona kuli kaufela zona zeo, kona ze ba lu eleza muñoli yo Piget, u bona kuli mu si ke mwa sebelisa mukwa u li muñwi. Mu sebelise mikwa ye miñata. Mwa kilasi ya mina, ku bonise kuli ku na ni mifuta ye miñata-ñata ya maswaniso. Banana ba banyinyani ba bata kuli, ba bata maswaniso. Inge ona fa mo ni bulezi kuli, ina, ka chati ka mina, ha mu ka supeza banana, ku na ni mutu, ba ka bona kuli ku na ni mutu ya inzi. Ha mu bulela kuli ina, ba ka bona kuli, oh, linzwi le ina li talusa kuli mutu wa ina inge yale. Hape inge mina, inge bona ba ba inezi. Mwa bona, kaufela zeo mwa ba tolokela hande. Kona kuli lu na ni bañoli ba bañata-ñata ba ba lu eleza lika ze ñata-ñata. Cwale kona ni mi bulelela fa kuli kona ze li teñi. Butokwa bwa mibala, linombolo, sibupeho sa lika, ku bapisa libupeho mwa buka ya luna ya Silozi. Mwanana ha bala, u swana ku ba ni sibupeho. Ha lu kale kwa nombolo. Nombolo, mwa kona ku ñola linombolo fa chart, not fa card, kono fa chart. Ku kala ku 1 ku isa ku 10. Banana ba swana ku li biza mwa Silozi. Hape mwa ñola likweli, ku kala ku ya pili mane ku yo fita ku ya buketalizoho nto tubeli. Kona kuli kaufela zeo banana ba swana ku zi ziba. Imi ha mu ba balisa linombolo, banana ba swana ku ziba ni ku li ñola, neba ku to swala. Ba bañwi ba nganga tukadi, ba tu pomaka hande, ba ñola kuli yo kona Labubeli, to tulalu hape ba ipumaka, kona ka kalalu, ona cwalo, ona cwalo. to tune, ona cwalo banana nge ba ziba kuli ye ki yona ye, ye inzi fa ka chart fa, kona ya bukai, ye kona mubala mañi. Mwa kona ku luta ni mibala kaufela yona. Banana ba swanela ku bona, ku ziba mibala. Kona kuli mu ka fumana kuli mazazi a banana ha ba ya kwa sitopa sa pili, ku na ni tupuzo twe ba buzanga. Ba ka buza mwanana libizo la hae. Mwanana u ka bulela libizo la hae. Kona lika ze mu swanela ku ba luta banana. Ba ka mu buza mubala mwa lituno sa tinile. Mwanana sa eba kuli ha ku na sa ziba ni fa mubala, wa zibi ni situno sa tinile. Eeni, ku zwa fateni ba ka mu buza nombolo. Ye wa bona, ye ki 1. 1, ha lu ka beya fateni 1, se li bukai fa? Mwanana wa ziba kuli se li 2. Kaufela lika ze swana inge zeo, kona lika ze mu ka yo luta banana. Kona ha mu sweli kosi ye, ye ki kosi ye. Luna lwa mi traina fela kuli mu zibe mo mu ka yo ezeza mwa kilasi ya mina. Mu si ke mwa fumana kuli mwa kilasi ya mina ku na se si inzi mwateni. Ha ku na niheba siswaniso. Ha ku na niheba chart. Ha ku na niheba card. Ha ku na niheba ma alphabet. Kuti ona fo mutu yo ki muluti wa pre-primary. Muluti wa pre-primary ki mutu ya eza libupiwa. Mwa kilasi ya mina ku na ni ku be ni libupiwa ze inzi mwateni, ze ñata-ñata. Ku be ni sikwenda, ku be ni sibupeho se si swana inge sikwenda, ñokolwa talu, kaufela zale li swana ku ba mwa kilasi ya mina, mwa li puma ka hande-nde, mwa ñola libizo ni ku zi paheka. Banana ba kana ba bala fateni. Eeni, kona ku zwa fateni foo, banana ba swana ku ziba ku bala lika zale, ba zi bale, ze zinzi fa limota. Imi ba bañwi banana mwa kona ku ba pumakela, ku ba fa, kuli ba beye mwa buka ya bona, ku kakateza mwa libuka za bona. Kona kuli ha ba apula likepe lale, ba ziba kuli ki 1 ye, kapa ki pili, ye ki bubeli, ona cwalo, ona cwalo. Kona kuli banana ba swana ku zi ziba. Eeni. Cwale, libupeho zi na ni mwa mufuta o muñata-ñata. Banana ba bañwi mwa kona ku ba fa kuli ba bupe. Lu na ni libupa. Na ziba kuli mazazi ha ba sa ya kwa nuka ku yo nga libupa, kono kwa nto, kwa tunukanya ku yo nga libupa. Banana fa ku na ni lika ze zi lekwa. Mwanana wa kona ku bupa fateni ni kadolu fa libupa fale. Mwanana wa kona ku bupa fateni komu, mane ku i beya ya yema cwana fa libupa fale. Cwale baluti, mina baluti ba ba luta tuto yeo, ba ba yo luta banana ba banyinyani, kona fo ku kalela mutomo wa tuto. Isiñi kuli mwanana u yo fita mwa sitopa sa bune, ha zibi niheba ku bala. Mazazi a, banana se ba ziba ku bala mwa sitopa sa pili, sa bubeli. Mwa bona? Se ba ziba ku bala. Kona kuli maluti luli ba sweli, luli ba sweli musebezi. Sweli musebezi. Kona ne ku tile pre-primary, ku luta banana ba grade 0, ba ku isa kwa grade 3. Banana ba si ka ya kwa grade 1, ba swana ku ya muzwa mwa grade 0. Kona kuli banana ba zibe hande-nde-nde-nde. Ha yo fita mwa sitopa sa pili, banana kele ba ziba kale ku bala ni ku ñola. Mwa bona? Kona kuli kele ba nga likalulo kaufela, kele ba ziba ku ñola, kele ba ziba ku bala, kele ba ziba ku bulela, kele ba ziba ku teeleza. Isiñi kuli ku to fita mwa sitopa se siñwi, banana, bo muluti ni ku ba utwa, ha mu ba utwi, banana ba sa li ku ezelela lilata kaufela. Kona kuli yeo i taha ku mina bo muluti. Kilasi ya mina i be ni likute ya ku kuza, ku teeleza kaufela se mu bulela, kakuli ki class teaching, ki mina mu bulela, ki mina mu ba luta. Sihulu ba ba kala ba, ha ku na se ba ziba, ba ziba fela ku ya kwa likomu, ku ya kakai. Cwale mu swana ku ziba. Mi ku zwa fateni butokwa bwa ku peletela. Banana ba swana ku ziba ku peletela manzwi. Banana ba peletele manzwi. Mi sipelete si bata kuli mwa kona ku ñola linzwi fo ku bome. Vo, ka ku ñola kuli bome. Bome yale mwa kona ku ipumaka mwa litaka za teni, ni ku to swalisa mwanana ni mwanana, mwa ba yemisa kwapili. I kona kuli linzwi le, yo ki sweli M, yo sweli sikamañi, yo sweli vo, yo sweli mañi, kona kuli banana mwa ba balisa. Ki mukwa o miñata-ñata ye mu kona ku luta banana ba bale. Kona kuli ye ñwi i swana kuli muswalelo ni muinelo o munde. Banana ni ku swala siñoliso. Banana fokuñwi ba swala cwana siñoliso. Kona kuli ha mu bona banana ba swala cwana siñoliso, kona mo ne ba bulelezi ku bo muluti a bona. Banana ba swana ku swala cwana siñoliso hande-nde-nde-nde inge ba ñola. Imi ba swana ku kalela kwa lizoho la nzohoto ku ya kwa lizoho la silyo. Banana kona mutomo. Niheba kuli u ñolisa lizoho le, mwanana u swana ku kalela kwa ku ya kwale. Imi mwanana u swana ku ina hande-nde-nde fa sipula, muinelo o munde. Banana ba swana ku ina hande-nde-nde-nde. Ba swana ku supeza muinelo o munde. Isiñi kuli mwanana ha ngu sweli ku ñola, mawe a lobale fa sipula, mawe a eze cwañi, Kona kuli ha ka lobala, litaku za li ni zona zi ka yauna kwale kwa lobezi. Kona kuli, kona ze lu hanisa, mu tokomele banana, ba ñole lika ze inzi hande. Kona kuli sebeliso ya maezi, maezi ki likezo. Ki likezo zeo ze eza kuli zi supeza kuli mutu u sweli ku eza sikamañi. Haiba kuli mu bona musali u sweli ku lima, o musali wa lima, o musali wa soka, soka yale ni lima yale, kona kezo ya sweli ku eza musali yale, kona maezi. Fokuñwi no eza kuli mu lukise maezi a mwa busu. Fokuñwi maezi ao ni bulela kuli muuna, ni bulela kuli Sara wa ca. Ni eza cwana, u ca buhobe. Kona kuli, lukisa liezi le li inzi mwa bunsu. Mwendi li inzi mwa bunsu fo, kapa le li inzi mwa tusakana. Kona kuli mu swana ku bona kuli ca ye inzi mwa tusakana, mu i beye hande mwa nako ye utwahala. Fokuñwi fa na sweli ku ca ona fa Sara. Mwendi ni bata ku ikutisa mwa nako ye felile. Ni bulela kuli Sara na cile buhobe. Sara na cile buhobe, se li nako. Kona kuli linako ka ni zona mu swana ku zi ziba. Ku na ni nako ya cwale, ku na ni nako ye felile, ku na ni nako ye sa taha. Mu lute banana linako. Ba swana ku zi ziba. Kona kuli maezi a swana inge ao, mu swana ku ziba kuli banana ba swana ku ziba maezi ao. Ha ki kuli mwendi ki yo, na kona ku bulela kuli ina. Mu kona ku i cinca kuli mwanana Mulela na inile, kapa yema, Mulela na yemi, ka ku ya ka nto, ka taluso ya taba. Taba haiba i bata kuli i kute mwa nako ye felile, mu i kutise mwa nako ye felile. Haiba i bata nako ye sa taha, mu ise mwa nako ye sa taha. Haiba kuli yona fo nako ya cwale fa, kona kuli mu i kutise mwa nako ya cwale. Kona maezi ao. Butokwa bwa maticele ku luta mukwa wa ku teeleza. Kona butokwa wo, banana ba swana ku teeleza. Teeleza, kikuli mwendi hesi mwa Silozi feela, mwa puo ni puo, kapa ki tuto mañi, kapa ki tuto mañi. Ticele ha sweli ku bulela, banana ba swana ku teeleza. Banana ba teeleze ka ku utwisisa se si bulelwa, kuli kwa mafelelezo ticele ha sa felize, ha ka ba buza lipuzo, ba kone ku bulela kuli, "Linzwi lale ki ca, linzwi lale ki ina, linzwi lale ki yema," kakuli ne ba teeleza. Ku teeleza kona kalulo ya butokwa hahulu. Ha ku na so kona ku ñola haiba u si ka teeleza za n'a bulela ticele. Ha ku na so kona ku bala haiba ne u si ka teeleza za n'a bulela ticele. Kona kuli kaufela lika ze swana inge zeo, mu swana ku li ziba ni ku li luta bana ba sikolo ba luna. Imi na ni bata kuli mu lute likalulo ze swana inge zeo. Mu lute banana likalulo zeo za ku bala, ku ñola, ku bala, ku bulela, mane ni ku bala cwalo, ni ku teeleza cwalo. Imi mu swana ku bona kuli ki za butokwa hahulu kwa banana ba banyinyani. Inge ba ba inzi mwa grade 0 ku isa mwa grade 3, kona kosi ye fo yemi. Kona ba kona ku mi fa kuli mu yo luta ba grade 3, ba kona ku mi fa kuli mu yo luta ba grade 2, or mwa grade 0, or ba pre-primary bale ba ba kala bale. Kona mu ka eza cwañi haiba kuli ha mu si ka ituta, mina ha mu si ka zibelela kosi ya mina? Kona kuli ku ka ba butata ku luta mwanana ku bala. Kakuli na, puzo yeo na i buzanga, mu ka luta cwañi banana ku bala? Ba bañwi nihaiba ku itoloka kuli ba ka luta cwañi banana ku bala, ba siya fela sibaka inge si kwaluhile. Nihaiba ka muhupulo wa mina, ha ku na. Cwale mu swanela ku tokomela luli, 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 luli. Lika zeo kaufela, sihulu yeo ya mwanana ya ku ina hande ni ku swala siñoliso. Mwanana u swanela ku ina hande, a swale siñoliso ka mo ku swanelela. Imi mu bone kuli luli mwanana wa swala siñoliso seo, ni ku si utwisisa hande, nde, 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 ni ku swala hande siñoliso ka mo si swanela cwana, isi ni cwana. Mwanana a si ka swala siñoliso cwana, ha ñola, u ñola cwana, ha ku na ku bonahala. Mwanana a swale siñoliso cwana, a ñole hande, nde, nde, nde. Imi u swana ku zwa kwa nzohoto u ya kwa silyo. Imi u swana ku ina hande, nde, nde fa sipula, ku bonahale hande. Imi lika zeo kaufela ze ni sweli ku bulela, zi inzi mwa buka ya mina. Mwa buka ya mina, kapa kakendulu ka mina, mu talime likalabo zeo. Mu si ke mwa iñolela fela za ku ipangela, bana ba sikolo ba lateha. Imi ona fa, ki kona nako ya ku ñola musebezi. Mu kale musebezi. Kakuli ha mu sa pasi musebezi wo, ha ku na ko mu ka ya, ha mu na ku yo lumelelwa ku ñola tatubo. Mi na mi kupa hande-nde-nde kuli mu lute banana ku ziba maezi, ku ziba matalusi, ku ziba sipelete, ku peletela manzwi. Mwa bona? Ku ziba maswana taluso, ku ziba maswana taku, ku ziba linombolo mwa Silozi, ku ziba likweli mwa Silozi, ku ziba libupiwa, kaufela zona zeo, kona ze lu bata kuli mu zi zibe, mu ba kone ku ziba bana ba sikolo. Mi ne ni ka itumela hahulu haiba kuli mu tokomele lika zeo ze zi ñozwi mwa muhato wa busilela. Kona ze mu ka fumana mwa musebezi wa mina. Mu li talime mwa kakendulo ka mina, kapa mwa study guide ya mina. Mu tokomele, mi mu alabe hande-nde-nde-nde mo ku swanelela. Mu si ke mwa cincanisa, mu si ke mwa lyeha-lyeha, mi mu buze fo mu sa utwi, sina kona ha ni tilo mi bulela fa, mi mu si ke mwa, haiba ku na ni se si ni siile fa, za milumo zeo, za litaka zeo, kaufela zona zeo, za linako ze felile, nako ye sa taha, nako ya kwapili, kaufela zona zeo, mu swanela ku zi ziba, ku luta banana, mu swanela ku zi ziba, sihulu mwa musebezi wa mina. Mu zi alabe hande-nde-nde mo zi swanelela. Mu si ke mwa kopanya-kopanya lika. Mi mu ñole ka bukwala. Mu na ni nako ya ku ñola. Puzo ni puzo i alabelwe fa likepe la teñi, sina ha ni beile mulao wo fa musebezi wa mina wo. Puzo ni puzo i alabelwe fa likepe la teñi, ku bonisa bukwala. Mu nge likepe le mwa ñola fateñi puzo ya 1, mu nga likepe le liñwi mwa puzo 2. Niha ku siyala sibaka kwa ha ku bilaezi, mu nge likepe le liñwi mu ñole fateñi puzo 3, ona cwalo-cwalo mane ku yo fita fa puzo 8 kapa fa puzo 9. Ku bonisa bukwala, mu talime maswayo a ku bala. Mu tokomele maswayo a ku bala, mu kale ka litaku ze tuna, mu talime litimana, ku siya ma paragraphs ha nze mu ñola, kona ze lu biza kuli mwa Silozi ki litimana. Ku bonise bukwala, mu ñole libizo la mina mo li ñolelwa, mo li inezi kwanu kwa IOL. Mu ñole nombolo ya mina ya tatubo mo i ñolezwi kwanu kwa IOL. Mu si ke mwa cinca lika. Ha mu ka cinca lika, kona kuli kwanu zi ka ba butata, kakuli fokuñwi mina mu ziba kuli ki mina bo Mulela Simata. Kanti fo ku na ni Mulela Simata yo muñwi. Haiba kuli kaufela mu no ñozi kuli Mulela Simata, Mulela Simata, kona kuli ha ku na nombolo, kona kuli luna ha lu na ku ziba kuli Mulela Simata yo a fumani 68 ki mañi, Mulela Simata yo ya fumani 40 ki mañi. Kona kuli, kona fo ni bulela kuli mu beye lika za mina hande-nde-nde, mu alabe lipuzo za mina mo zi swanelela. Mi lu ka itumela haiba kuli litohonolo ze nde mwa musebezi wa mina ki buitumelo. Ki na bo Mamwiya.